Deev Hmoob Mes Kas thiaj zoo nyob. Yog ib zaj me neej neeg tuaj ntawm ib tug me viv ncaus uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no. Nyob zoo kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws. Ntawm no yog hais los ntawm Maiv Kos Tshav Naum. Zoo siab hnub no kuv tau rov qab los ntsib nej nyob rau saum no dua. Kuv Maiv Kos Yaj vam thiab cia siab hais tias kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv kuj tau txais ib zaj me lus tham los ntawm ib tug me viv ncaus uas nyob rau sab teb chaws Los Tsuas no, uas yuav coj los piav tso rau saum no rau ib tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog. Tab sis ua ntej tshaj plaws ntawm no, kuv thov hais ob peb lo lus rau kuv tsoom me phooj ywg tso. Yog nej leej twg ho tsis nyiam txog kev piav pem, txog txoj kev niam txiv sib daj sib deev nyob rau saum txaj saum chaw, kuj ho thov koj tawm mus mloog nyob rau lwm zaj nawb mog. Ho yog koj xav hais tias cov lus no yog lus piav pem tham lom zem coj los mloog laug lub caij lub nyoog xwb, ces thov caw koj los nrog kuv koom tus me viv ncaus no zaj me neej neeg thaum pib mus kom txog rau thaum xaus seb ho yuav mus xaus zoo li cas. Tus me viv ncaus no nws kuj hais rau kuv hais tias, kuv yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd ib tug me ntxhais hlob. Nyob rau tam sim no kuv twb loj loj hlob los tiav hluas lawm. Kuv kuj tham tham hluas nraug, tham uas yog tib co hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Nplog no xwb. Ces thaum no kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais rau kuv hais tias, yog hais tias koj yuav tham hluas nraug, es yog hais tias koj tham cov niag hluas nraug uas hnub nyoog ib yam li koj xwb, ces lawv tib co niag pluag pluag yeej tsis muaj nyiaj li. Es txawm koj yuav xav tau dab tsi thiab koj tsis muaj nyiaj siv los lawv yeej pab tsis tau koj li. Es cia koj xaiv tham cov hluas nraug uas nws ib nyuag muaj hnub nyoog zog, los yog hais tias cov neeg uas ua hauj lwm lawm, es kom lawv ho twb muaj nyiaj es koj tsis muaj nyiaj siv thiab koj ntshaw dab tsi los lawv thiaj li pab tau koj. Ces thaum no kuv txawm mloog kuv niam thiab kuv txiv nkawd lus, ces kuv txawm tham tib co hluas nraug uas nws laus dua kuv thiab muaj muaj hnub nyoog lawm xwb. Ces tej tug niag yawg nrauj los kuv yeej tau tham tag nrho. Ces kuv tham cov niag hluas nraug uas laus li no mas txawm koj ntshaw dab tsi los lawv yeej yuav tau rau koj. Ho txawm hais tias koj tsis muaj tsis tsho zoo hnav los lawv yeej yuav rau koj. Ces thaum no los kuv tham tham cov niag hluas nraug no, ces kuv txawm tsis xav mus tham cov niag hluas nraug uas hnub nyoog me dua kuv thiab ib yam li kuv, vim hais tias nrog lawv tham tsuas yog tias tau lo lus xwb. Ces tsam no kuv tham tib co hluas nraug laus laus thiab muaj muaj hnub nyoog li no. Kuv lub hnub nyoog nyuam qhuav yog muaj 16 lub xyoo xwb, ces kuv yeej tham tib co niag hluas nraug uas muaj hnub nyoog thiab lawv ua hauj lwm li no. Tab sis txawm lawv yuav ib ce khaub ncaws thiab lawv muab nyiaj rau koj siv los lawv yeej xav tau koj lub cev nkauj xwb. Ces lawv tsuas lam dag rau yus niam thiab yus txiv lawv hais tias lawv coj yus mus tab laj ib pliag mus yuav ib ce khaub ncaws los yog hais tias coj yus mus noj mov ua si. Lawv coj yus mus ces lawv coj yus mus pw tom npab pham, mus nrog lawv pw ib chim ib tag hmo los yog hais tias mus nrog lawv ua si ib tav su tej ntawd, ces lawv mam li coj yus los tsev. Tab sis txawm yuav zoo li no los kuv yeej muaj nyiaj thiab muaj zoo noj zoo hnav. Ces thaum no kuv txawm ua ib siab tham cov niag hluas nraug uas lawv ua hauj lwm thiab cov niag yawg nrauj lawm xwb. Ces kuv txawm tham tham cov niag hluas nraug zoo li no, ces kuv yeej tau tau nyiaj siv kawg nkaus na. Txhua txhua tus txiv neej uas kuv tham ces kuv yeej tau ua tag nrho. Ces yog yawg nrauj no mas, lawv nrog yus tham mas lawv haj yam yuav yus siab na. Vim yus yog ib tug ntxhais uas nyuam qhuav hlob thiab kuj yog ib tug ntxhais uas zoo nkauj tsis sib leej twg thiab. Ces yog kuv tham tau ib tug yawg nrauj no mas nws yeej yuav kuv siab thiab txawm kuv yuav ntshaw dab tsi los nws yeej yuav tau rau kuv. Ces kuv txawm tham tham tus yawg nrauj no los tau ib ntus nkaus. Ces hais txog txoj kev niam txiv, txoj kev sib hlub nyob rau saum txaj saum chaw. Ces txhua txhua zaus thaum nws coj kuv mus ua si los yog hais tias coj kuv mus noj mov, nyob rau yav hmo ntuj tsis hais nruab hnub los yog hmo ntuj li, nws yeej coj kuv mus pw ib zaug los yog ua ib zaug nyob rau tim npab phav mas nws mam li coj kuv los tsev. Ces thaum no kuv txawm nrog cov niag Hmoob Nplog tham tham thiab ua ua li no los tau ib ntus nkaus. Ces nyob los rau xyoo no na, kuv thiaj li mus nrog lawv noj peb caug nyob rau tom Xeev Khuam. Ces thaum no kuv kuj mus pov pov pob kawg nkaus, tab sis kuv cov niag Hmoob Nplog no mas lawv yeej nrog rawv kuv xwb. Ces yeej muaj muaj Hmoob Mes Kas kawg nkaus na, Hmoob Mes Kas mas yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus. Ces kuv yeej xav xav tham Hmoob Mes Kas thiab xav sim Hmoob Mes Kas seb zoo li cas. Tab sis kuv cov niag hluas nraug Nplog mas yeej kav kav kuv kawg nkaus. Ces nyob rau xyoo no kuv pom ib tug Hmoob Mes Kas mas kuv nyiam nyiam kawg nkaus lauj. Ces thaum no kuv niag Hmoob Mes Kas no los zoo nkaus nws yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus li thiab. Ces nws thiaj li tau thov kuv niag leb xov tooj. Ces kuv cov niag Hmoob Nplog kav kav kuv kawg nkaus lauj, ces nws yeej txav tsis tau ti kuv li, ces nws hais rau kuv hais tias, kuv twb muaj hluas nraug zoo nyob rau sab teb chaws Nplog no lawm, es nws yeej nyiam nyiam kuv kawg nkaus, nws yeej xav xav nrog kuv tham kawg nkaus tab sis tsis paub ua li cas li. Ces thaum no kuv txawm hais rau kuv niag Hmoob Mes Kas hais tias, koj ua siab loj, kuv cov niag Hmoob Nplog no ces kuv tsuas yog lam tham xwb, kuv yeej tsis yuav. Es yog hais tias koj muaj siab tiag es koj kav tsij mus lawm sab tid, es wb mam li sib tham hauv lub xov tooj, es nyob rau lwm xyoo yog hais tias koj rov qab los, ces kuv mam li muab kuv cov niag hluas nraug Nplog no, hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no tso tseg kom tag nrho, es kuv mam li tham koj ib leeg thiab kuv txoj kev hlub, kuv lub me cev nkauj xwb, ces kuv mam li muab rau koj ib leeg kav lawm xwb. Ces thaum no los kuv tus Hmoob Mes Kas no yeej zoo zoo siab kawg nkaus. Ces txawm nws mus rau sab tid lawm los wb yeej sib sib tham hauv lub xov tooj kawg nkaus. Ho kuv cov niag hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no los lawv yeej tsis tso kuv tseg li. Ces txawm kuv nrog lawv mus ua si los kuv yeej tsis qhia kuv tus Hmoob Mes Kas li. Ces kuv nrog lawv mus ua si, koj twb mus nrog lawv pw nyob rau tim npab phav, koj twb nrog lawv sib ua tag es nws hu xov tooj los los koj tseem hais rau nws hais tias, twb yog hais tias kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ib hnub teb los es sab sab kawg nkaus li, es kuv tsaug tsaug zog kawg nkaus li, es tag kis koj mam li hu kuv. Ces muab xov tooj tua lawm xwb, ces kuv txawm dag rau kuv cov niag hluas nraug Nplog hais tias, twb yog hais tias kuv tus Hmoob Mes Kas no es kuv tham ntxias nyiaj xwb, es koj tsis txhob xav li cas. Ces kuv cov niag hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no los lawv kuj ntseeg kuv thiab. Ces kuv txawm ntxias ntxias lawv nyiaj siv los tau ib ntus kiag. Ces thaum no kuv tus hluas nraug uas yog yawg nrauj nws paub hais tias kuv tham Hmoob Mes Kas lawm, ces nws txawm tsis tshua tham kuv thiab nws txawm tsis tshua coj kuv mus ua si lawm. Ces kuv kuj tseg zuj zus tus nraug Hmoob los yog tus yawg nrauj no kuv kuj tsis tshua tham lawm. Ces kuv kuj tham thuaj pais lawm xwb na, kuv tham leej twg kuv ntxias nyiaj ho lawv xav tau kuv lub cev los kuv kuj muab rau lawv. Ces kuv tham tham los yuav txog peb caug tiag tiag lauj, kuv tus Hmoob Mes Kas yuav los lawm. Ces nyob los rau xyoo no kuv tus Hmoob Mes Kas yuav los lawm na, ces kuv thiaj li hais rau kuv tus Hmoob Mes Kas hais tias, yog hais tias nws yuav los lauj no ces kom nws xa ib qho nyiaj rau kuv, es kuv thiaj li tau coj mus tu kuv tus kheej los yog hais tias mus cawm kuv cov plaub hau kom zoo zoo nkauj, es kuv yuav ua kom zoo zoo nkauj kom xyoo no nws los nws pom kuv kom kuv zoo nkauj tshaj tsaib no. Ces thaum no nws thiaj li xa tau 200 nyiaj los rau kuv. Ces kuv thiaj li tau coj mus yuav khaub ncaws thiab thiaj li coj mus cawm kuv cov niag plaub hau. Ces xyoo no kuv haj yam zoo nkauj los ces kuv thiaj li nyob rau xyoo no ces nws kuj rov qab los, ces kuv rov qab mus noj peb caug rau Xeev Khuam na. Ces kuv thiaj li mus nrog tus Hmoob Mes Kas no. Kuv tus Hmoob Mes Kas no yog ib tug neeg siab ntshua, nws kuj tsis yog hom neeg rog rog thiab. Nws tab tom rog zoo saib xwb. Nws yog ib tug neeg zoo zoo nraug kawg nkaus, nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog yog 35 lub xyoos xwb. Ces thaum no nws los kuj nyiam nyiam kuv kawg nkaus na, nws los ces wb sib tham zoo zoo kawg nkaus. Ces nws los ces nyob rau hmo no kuv thiaj li mus nrog nws noj hmo. Ces noj hmo tag nws thiaj hais rau kuv hais tias, kuv nyob rau sab tid, koj nyob rau sab tim no, mas koj los niam txawj txawj tham ho kuv los niam txawj txawj piav kawg nkaus. Ces cia hmo no wb mus pw ua ke nyob rau hauv kuv lub npab phav uas kuv los xauj pw. Ces kuv kuj hais rau nws hais tias ua li ntawd los tau, tsuas yog hais tias koj nrog kuv pw tag es koj tsis tso kuv pov tseg xwb. Ces thaum no kuv tus Hmoob Mes Kas wb noj hmo tag lawm ces nws thiaj li coj kuv mus rau tim nws lub hoob uas nws xauj. Ces wb thiaj li mus da dej tag ces nws thiaj li hais rau kuv hais tias hmo no nws yuav siv kom tag nrho nws txoj me kev hlub los yog hais tias nws lub peev xwm uas nws yuav ua kom kuv zoo nyob tshaj plaws. Ces hmo no wb pw los nws thiaj li muab kuv ua, mas nws siv tag nrho nws txoj kev cai los yog nws txoj kev hlub uas nws siv nyob rau sab teb chaws Amelikas. Ces nws txawm muab kuv yawm ib tag zuj zus los mas sim me neej no txoj kev hlub nrog rau cov hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Nplog no, kuv kuj tau nrog lawv pw, kuj tau nrog lawv ua thiab, tab sis yeej swb tag nrho. Kuv nrog tus Hmoob Meskas no pw mas sim me neej no thiaj li zoo nyob tiag tiag li. Thiab nws qhov niag khoom ncau ntawd los tib rab niag loj loj ntev ntev kawg nkaus, mas ua mas zoo nyob tiag tiag li. Ces nws muab kuv ua li no tag ces kuv txawm hais rau nws hais tias sim me neej no, ua cas koj thiaj li yuav txawj yaim thiab yuav txawj ua ua luaj? Es koj puas paub hais tias txoj niag kev hlub los yog cov niag hluas nraug Nplog uas nyob rau sab teb chaws Nplog no, kuv kuj tau ua thiab tau deev los lawm tab sis yeej ua tsis tau zoo nyob li koj li. Koj yog thawj thawj tug txiv neej uas nrog kuv pw uas tau haum kuv lub siab tshaj plaws li. Ces thaum no niag Hmoob Meskas no txawm hais rau kuv hais tias, kuv nrog koj pw tag kuv yeej paub hais tias koj yeej nrog txiv neej pw dua los lawm tab sis cov txiv neej uas ua koj, lawv tsuas yog hais tias ua ib yam li lawv paub xwb. Lawv yeej tsis tau siv tag nrho lawv lub me peev xwm los yog hais tias lub zog txiv neej rau koj li, es thiaj li ua rau koj tsis zoo nyob los yog hais tias ua tag es thiaj li tsis ntxim koj lub siab. Es txij li hnub no mus ces kuv yuav muab kuv txoj kev hlub thiab yuav siv tag nrho kuv lub me peev xwm thiab kuv lub zog txiv neej rau koj, es kom koj ho paub hais tias txiv neej nrog poj niam pw es zoo nyob npaum li cas. Ces thaum no kuv ntsib tus Hmoob Meskas no lauj, kuv haj yam nyiam nws. Ces txhua txhua hnub wb mus ncig rau tim tshav pob mas kuv yeej khawm rawv nws sab niag tes los yog khawm rawv nws sab caj npab. Kuv los yeej ua zoo zoo nkauj ho nws los yeej ua zoo zoo nraug kawg nkaus. Wb mus ncig thiab wb mus noj haus nyob rau tim tshav pob mas nws hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug poj niam uas zoo zoo nkauj thiab nws saib rau hauv tag nrho lub tshav pob yeej tsis muaj ib tug poj niam los yog ib tug hluas nkauj uas yuav zoo nkauj li kuv. Mas thaum kuv hnov nws hais li no mas sim me neej no haj yam ua rau kuv zoo siab. Ces thaum no los kuv txawm nrog tus nraug Hmoob Meskas no nyob tau ib lub vij nkaus. Ces sim me neej no tus Hmoob Meskas no siv tag nrho nws txoj kev txiv neej los yog tias nws txoj kev hlub rau kuv. Ces kuv nyiam nyiam nws kawg nkaus na, ua ntej nws yuav ua kuv mas nws muab kuv yaim txhua nrho, muab kuv yaim txhij yaim txhua mam li ua. Mas ib tug poj niam twg yog tau nrog tus txiv neej twg pw es yog tias nws muab yus yaim tag nws mam ua, mas Mas sim me neej no zoo nyob tiag tiag. Ces kuv txawm nco nco tus Hmoob Mes Kas no lauj, kuv yeej ntshai rwg hais tias yog hais tias nws rov qab mus nyob rau sab teb chaws Amelikas es xyov yuav ua cas li. Ntshe kuv yuav nco nws qhov niag chaw ncau los yog ntshe kuv yuav nco nws tshaj plaws li. Ces thaum no wb txawm nyob nyob los txog hnub uas nws yuav rov qab. Ces nws hais rau kuv hais tias zaum no nws yuav rov qab lawm tiag tiag, es seb kuv yuav hais li cas rau nws. Ces kuv thiaj li tau tsa ncauj hais rau kuv tus nrog Hmoob Meskas no hais tias, zaum no wb txoj kev niam txiv los yog txoj kev hlub zoo tshaj plaws, thiab koj yeej siv tag nrho koj txoj me kev hlub rau kuv, es koj puas paub hais tias kuv nyiam koj thiab kuv yeej hlub koj tshaj plaws. Es zaum no yog koj yuav mus rau sab tid lawm tiag, es seb koj yuav muab dab tsi rau kuv, es kom kuv ntseeg tau hais tias koj mus es koj yuav rov qab los cuag kuv. Kuv lub cev nkauj xwb, ces kuv yeej qhia rau koj hais tias yav tag los kuv yeej muaj txoj kev hlub nrog cov niag hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Nplog no. Tab sis txij li hnub kuv tau nrog koj pw thiab tau muab txoj kev hlub rau koj, ces kuv yeej ntseeg lawm hais tias txij li hnub no mus kuv yuav tswj kuv lub cev rau koj ib leeg lawm xwb. Es txawm koj yuav mus nyob deb deb los kuv yuav tos koj ib leeg xwb. Ces thaum no kuv tus me hluas nraug Hmoob Meskas no txawm coj kuv mus taj laj. Ces nws thiaj li mus yuav tau ib ntiv nplhaib kub rau kuv na. Nws thiaj yuav tau ib ntiv nplhaib kub rau kuv thiab nws hais rau kuv hais tias, thov kom koj nco ntsoov hais tias ntiv nplhaib no ces zoo tam ib yam li kuv. Es ntiv nplhaib no nyob rawv ntawm koj tus ntiv tes ces zoo tam li kuv yeej nyob rawv ntawm koj ib sab. Es txawm kuv ho mus nyob rau sab tid lawm los koj ua lub siab ntev nyob tos kuv. Es kuv mus khwv nyiaj ib xyoos lwm xyoo tas lub caij no ces kuv yuav rov qab los nrog koj nyob dua. Ces thaum no kuv tus me hluas nraug yuav rov qab mus mas kuv yeej quaj quaj kawg nkaus, thiab kuv hais rau nws hais tias thov kom koj nco ntsoov hais tias kuv nyob rau tej sab teb chaws no, es kuv yuav tos koj thiab kuv yuav tswj kuv txoj kev hlub tos koj ib leeg lawm xwb. Ces thaum no kuv tus Hmoob Meskas txawm rov qab mus lawm. Nws txawm rov qab mus nyob rau sab teb chaws Meskas lawm lauj. Nws mus nyob rau sab tid, ho kuv nyob rau sab tim no. Mas wb yeej sib sib ncaus kawg nkaus na. Wb tham lub xov tooj mas tham seev yees txog txoj kev sib ncaus, txoj kev niam txiv uas wb tau nyob ua ke, tau pw ua ke ib zaug. Sim me neej no kuv yeej nco nws tshaj plaws, ho nws los yeej nco kuv dua. Ces wb thiaj li sib sib tham li no, txawm nws mus nyob rau sab tid lawm los nws yeej xa xa nyiaj los rau kuv txoj kev noj haus thiab ntshaw noj ntshaw hnav nyob rau sab teb chaws no, ces kuv yeej tsis ntshaw leej twg li na. Ces wb txawm sib sib tham los tau ib ntus nkaus. Ces thaum no kuv yeej muaj txoj kev hlub nrog txiv neej los lawm. Ces kuv yeej ntshaw ntshaw txoj kev hlub kawg nkaus na, kuv yeej ntshaw ntshaw txoj kev hlub kawg nkaus. Ces kuv thiaj li xav lawm hais tias kuv tus nraug Hmoob Meskas nws nyob nws rau sab tid, es kuv nyob kuv rau sab teb chaws no, es txawm kuv tham hluas nraug thiab kuv yuav nrog leej twg pw los nws yeej tsis paub. Ces thaum no los kuv txawm pib rov qab tham hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog no. Ces kuv tham tham hluas nraug los, ces kuv tus Hmoob Meskas los nws yeej tham kuv kawg nkaus thiab nws yeej hu kuv kawg nkaus. Ces wb kuj sib tham, nws kuj xa xa nyiaj rau kuv siv na. Ces los rau tom qab no, ces kuv tham tham hluas nraug, ces nyob rau yav hmo ntuj ces kuv yeej nrog hluas nraug mus ua si lawm. Ces nws hu kuv rau yav hmo ntuj ces yeej tsis tshua ntsib kuv. Ces thaum no nws cem cem kuv kawg nkaus hais tias, tsis yog hais tias kuv khaum khaum es kuv rov qab mus tham hluas nraug lawm los yog ua li cas. Es ua cas nyob rau yav hmo ntuj uas nws pib tuaj mus hauj lwm es nws hu kuv ces yeej tsis ntsib kuv li lawm, es yog ua li cas? Ces kuv thiaj li tau hais rau kuv niag hluas nraug no hais tias, twb yog hais tias nyob rau yav hmo ntuj es sab sab kawg nkaus li. Kuv nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv mus ua liaj ua teb los ces sab sab kawg nkaus. Es tej thaum koj hu los es kuv tsaug tsaug zog ces ntshe kuv tsis hnov lawm. Ces thaum no kuv tus Hmoob Meskas no los nws kuj tsis yog ruam thiab. Ces nws txawm tsis tshua ntseeg kuv lawm ces wb muaj muaj teeb meem los wb sib sib ceg kawg nkaus li. Ces nws txawm tsis tshua ntseeg kuv ho xa nyiaj los nws hais rau kuv hais tias, rau niaj hnub nim no kuv paub hais tias koj tham hluas nraug Nplog lawm, tham hluas nraug nyob rau sab teb chaws Nplog koj lawm. Es nyob rau yav hmo ntuj rau sab tim koj es kuv tawm tuaj mus hauj lwm kuv hu koj tsis ntsib koj, los twb vim yog hais tias koj nrog hluas nraug mus ua si lawm, es kuv thiaj li hu tsis tau koj. Ces kuv qhia ncaj rau koj hais tias yog koj coj li koj rau kuv xwb ces ntshe kuv yuav nrog koj tham tsis tau thiab wb txoj kev hlub yuav mus tsis tau ua ke lawm. Ces thaum no wb muaj muaj teeb meem lauj, wb sib sib ceg kawg nkaus ces kuv thiaj li hais rau kuv niag Hmoob Mes Kas no hais tias, koj puas paub hais tias koj nyob deb deb puag sab tim koj, es txawm hais tias kuv xav xav nrog koj nyob xav nrog koj pw los twb tsis tau raws ib yam li kuv lub siab xav. Es hnub no kuv thiaj li mus tham hluas nraug. Es yog hais tias koj lub siab tsis ntev, es yog hais tias kuv muaj dua ib tug tshiab, es yog hais tias koj siab tsis loj no ces koj tsis kam tham kuv lawm los txij li hnub no mus koj tsis hu rau kuv lawm los tsis ua li cas. Ces kuv tus me hluas nraug Hmoob Mes Kas wb txawm sib ceg ib zaug, muaj muaj ceem kawg nkaus ces txij li hnub ntawd los nws txawm tsis hu kuv lawm. Ces niaj hnub nim no kuv kuj tseem yog ib tug hluas nkauj nawb, kuv kuj tham tham cov hluas nraug uas nyob rau sab teb chaws Nplog no. Kuv tham tib co niag thaub kej uas lawv muaj nyiaj xwb, tab sis mas koj tau lawv cov nyiaj los koj yeej yuav tau nrog lawv pw, koj yeej yuav tau muab koj lub cev nkauj xwb rau lawv. Txoj kev niam txiv ces koj yeej yuav tau nrog lawv pw, mas koj thiaj li tau lawv cov nyiaj coj los siv. Es niaj hnub nim no txawm kuv yuav nrog cov niag Hmoob Nplog no pw los yeej swb kuv tus nraug Hmoob Mes Kas yav tag los. Es kuv thiaj nco nco nws na, niaj hnub nim no kuv yeej tseem nco nws. Txawm kuv yuav tham hluas nraug txhij tham hluas nraug txhua, kuv yuav nrog txhua txhua tus txiv neej uas kuv tham pw los yeej swb kuv tus nraug Hmoob Mes Kas no. Vim nws qhov khoom yog ib qhov khoom loj loj zoo zoo nkauj kawg nkaus, thiab nws txawj ua txawj yaim ua rau kuv zoo nyob thiab ua rau kuv nco nco nws kawg nkaus. Es niaj hnub nim no kuv yeej tseem nco nco nws txoj me kev hlub, es kuv thiaj xav lawm hais tias txawm zoo li cas los nws thiab kuv wb txoj kev hlub tshwm sim nyob rau hauv lub ntiaj teb no ib zaug. Es kuv thiaj xav lawm hais tias cia kuv muab coj los piav tso rau saum huab saum cua no rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws, los yog piav tso rau saum no kom kuv tus me qub Hmoob Mes Kas no nws ho hnov hais tias nws txoj kev hlub uas nws rau muab rau kuv ib zaug yog ib txoj kev hlub uas zoo thiab muaj nqis rau kuv. Es txawm niaj hnub nim no kuv siab tsis zoo siab tsis ncaj rau nws, kuv tos tsis tau nws, los kuv yeej tseem nco nco nws thiab nco nws txoj kev hlub kawg nkaus. Es kuv zaj me neej neeg kuj yog ib zaj me neej neeg uas tshwm sim rau hauv kuv lub neej ib zaug. Es kuv kuj muab coj los piav tso rau saum no rau ib tsoom me phooj ywg sawv daws tau mloog ua kev lom zem xwb. Es kuj thov ua tsaug rau tsoom niam tsoom txiv tsoom me phooj ywg sawv daws uas nej los koom kuv zaj me neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no. Es tsuas thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo thiab lom zem xauv npom.